Lamsongo khapangni khasuk rangchakni dakhota bukruksono ang noroni Ajodya Burma haino hai mangpili thumnani basajak kwrwngsa nokhoro. Koktoma kokdukbai bisingtwi kwrwngmani yakhapsi discussni bisingtwi salaimani sahormani kakakok miya phungni simi champa hawar PS habanok bai khobjak mairum kri kamio berena thangmani chakma gadni simi mungya kami thangbai kwsarni kami champlai kamini khoroksa takuk subut deborma bokrazuk bokranogo berena thangtui shahor ka kokdukbai bosajak ba siklabai bihik kadului bujaka khoroksa themrang nogo habi phaibo phaika mihin deborma bai obono srai srai inglaina norne bwskango mangpili tobono kokobuino obo kubui patimung soi gotona buri bujakmani kerong bwsabo je suijak tongmani je bunai o patimung kubuino hangkai yakarglak north east khorangbo logirinai chobaso khlaimi aphano rangri khlaimi aphano court kasari thanani bagui lamale sotonai yagromi haisikok puila sing nogbising habai mangplina harlayana paithago norni bwskango srai srai mangplina tobono manjitoni o paran bung tamo Sarasandra para boro tamongi gothona tang thongar tolena bumawasa babu songaro beranya thangmani bengdigi mairum kwrwi sinjago bongabo ma songabo para engkai ang bolongo thangoi son khagoi phaikya engkai tupu phaikya lenawi engkai borok o bunai rok phaio araita somoy wngkha sarigni araita somoy afuru phaioi babu bai tam hilaiga aborok lakhana chugui ango mai chana se twi siri tongo engkaino olokai twi siri tongmani nangbo phaikya thapa kakhlai phaikya thapa retai thangbaikya thapa retai thangjaga mucharaibwa tamo nang thaparo kaklai tongo ang nang dakde tamo yapri koirwng marang hinui hima baisi waisano nungdano paikhani hinui waisano phung wai ni kakhlai ri phaikya bisima waisa phikongo waisa kakhlaikya engkai o noksar tongo noksar o palao ang noksar palao nangkhai ani buwase waisa kwrai thangbaikha engka kakhlaima pore tei ani bwsa amri ui phaikya bwrwi kakhlai wngkokhaino ani bwsa phaioi manakhaibo ani bwsano waisa yak bulukhika bwkhwnai engkai uriwi thaka nokhla sogui tongikha ani bwsabo engka ang America tei olokhai buphanbai suka totarao engkai ani bwsajak wngkokha buphangbai engkai buwa lulikha tinta thwi phaibaikha totarao suka abo totara juro mari tongo ani bwsani engkai takhai ang langma rok hochaimaiya wngwi tongo oitika norok doctor gothora thangkha tulasikok doctor Tulasikor hospital thangkha tulasikok hospital thangkha bitirok para paisa taktam naisa norok angkhai keso thangnai keso o borongni bumung tamo bunani nihir mihin deborma bini boya bwsangkhana bini boya nin babasama nongkana kana dabo kusu nulai nuhulaya asuk kusu thanda no himane laka thanda ni borok nang pora pori ang poli nang aing thangpru nin mabo tak thong khlajak nangbo bukhoro rok bomjak puila nono tangbai bu ano puila hongke bwkhnai sajugo gan porikha ano totarao sebo gan porikha buti buhang kotorma bai bukhori phaio gan buwa tinta ni nang thangbai baikha da hingke buwa o hingke bokhrogo gati totarao kisa saui chong nang tam naisa tabu ang tebono cash na tabono
hapangni khasuk song ma buma bai sajak yakaiba sajak bai buma obono proman hapang yakaiba sorkari sakhamnok Health and Family Welfare Society Tolasigor Primary Health Center Tolasigor Khowai Tripura obo hongkai Asati Deborma jete bortoman ani ganabo thongar klaijak sem obo hongkai Susma Deborma bujagui sakhamnogo mathangmani proman obo hongkai borok masak dini bithi no dokhana aro bithi kobongma tongo oro bo tongo molom rok mankha borok kokobui no bujakha mafani rang no magana segui salop phatikjam chawai phan bolainai mihin Deborma nung tiar khe toni ang phai tongo haijikok oje Deborma notice khorangni phai tongo nono 24 ঘন্টা ni bising no handcuff rijima ekai ang notice khorang yakar dei haisi nini bihig yamo bihig no bule no bihig ni morji sara hangkai bosak si romui miya o adonik jugni je kerong raja bosap di bising tui sajak tai se nung khoroksa sikla buri no se obo haikai khnai bolui nokla sopre bu nini nokla sengla tamse hingamo sini okra roni kokbai salakmani kaisa o nok ni khe togla phatar de khisanai khitung koli koli khe kayeng hinai nini khomota tongkhai nung tabuk self defense khlai haisikok nung bobo haike defense khaino naine na haisi na 1 taka sano na 2 taka sano o notice khorang sal burum no logiri nai sal burum o thanai hastebo tumung no kerong busap tongo hongka ain tongo hongka buri busak mani hapang kokobuino khanango sarkar kokobuino khanango hongkai o nogobo phaina nangano hapang ni bukhaktui nakhaba mohila commission dok or o mangnai buri tini bini bobishot tongo oselini bobishot tongo nukhung khana nango e hayungo raja niyom rakhokjani bisle buri busa bana sangna nango bini bobishot abo ogreb sajakbo CT scan khani kono ব্যবস্থা kori rang puisa kori borong nok kising misik obo chakma gat bai mongria hapsai kesar kami champlai hinjago othoso bini bwsai o kami o joto borong no swngnayano bobo hai asaron ব্যবহার kaham da haya borok ki para o walai jatong borok kaham da haimya da chwng kisa o parane borok bo kok salnayano yango 18 বছর kajak nukhung khari mano sabase kes wngkha kisa saling ni sala obo haikai thongaro khiklaioi bose khomota ganang khabo bose khomota angkha ganang nung tamse parang kho mairong khri nangkamo mairong khri kami bo tongnai mihin Deborma tiar tong dei haisi o hastebo tumuno buri rong ni bagai hapang phan yafarjak nge borok ni tomono hapang ni bakatui kerong raja krak hangkai borok bo o kerong raja ni busaptui no justice bannai abo ang putu sao yakaba bisas khlaio hapang no chung bisi kok salaya samung khani haisi kok tiar tong dei ni bagai tak borok no tlangai nang tabuk thanai thanabo थाना थाया सारि थाना नोंखाय आं लगे थाया करिया थाना नों केस खायनाय हा केस खायनाय कबोय खायब्ला खायनाय ओलो मिट मात मिसल अंगलाबला नियाना मिट मात मिसल कुनु अर्थ प्रश्न फायो आरो बताबक थानाय बसिया आं लगे थानाय आं नसुबो सैनाय